Hello, naimbag nga orasyo papagayam. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama itagundaway, kat manipod ka ni pagayam tayo Sara. Sana pudpudno anagan. Kastoy ti kunana. Dear manang biyanang, tuy ipadrama ka kat may papan iti inak. Napasamak da ito'y idi kabalbalo launay ni nanang ko. Natay ti amak gapo iti pad nakaatake na. Kat tinasakit saan nga iti puder may tinakatayan na, no di kat iti lugar ang nagbakasyonan na, nga ayan dagiti kakabagyan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Rudy lakay, andan ni tatang. Ha? Katapay nga rong nagsangit ka nga eh. Imbis nga agragsak ka tas simang pagkaya man ni tatang. Rudy, awanan ni tatang. Impanan. Impanan nga? Natayan na. Anya pa'y kumangay. Anya? Uy, sakrat, di ka man mangraba kiti kasta. Agpay sa tibagbagag. Mangrabraba ka kayamat. Natayan ni tatang. Naatake ka no iti lugar ang nagbakasyonan na katinlayon ng tinatay. Anya? Ay maray, inton bigatan ti tabon nila kay mausan aya. Wen mari andeng. Saan tayo nabayagan ti panaglamay tayo? Tawan maten ti urayan tayo akabagyan nila kay ko. Ay, amo Marisulita. Bilibakin ka. Natibkir ka na balaw. Limpyo ka malata. Ha? Ay, no siyak siguro ti mabalaw ay saus. Nabagtitak siguron. Ha? Kayat mo ang mabagtitak, Mare? Ay kwa? Nagmadimot day ta nga ibalbalakad mo, Mare. Patibkir mo ti pakinakam ko Saan akasta ti ibagbagam? Tamadagdagan lang tila dingit ko kadagita sasawamat. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensyakan. Dahil ito mga minadila. Tila man may balbalikas nan. Ay, danugag sanda ito ang iwat. Ay na, danyo asawag. Kasta unay, apan ang ikawam kanyag. Apay ngayon linibasan na. Nanak! Umay kay manganan. Nakaluto akong. Magan kalatan, Sara. Awan ganas ko. Ala, kaya't yung tagsakit. Di kay mamangmanganan. Di kay kadagdanag. Tadito'y pa'y labalayo ti pagnagdak. Tay lutuan kayo iti kanan nyo. Siyak ti mangkadwa kada kayo itataawanan ni tatang. Nagsaur dya, ma'am. Linibasan nag. Di pa'y nagpakadamat kanyak. No nagpakada kanyak, diyak ko mapinalubusan na pimusay. Linapdak ko, ma! Anya? Ay, no. Malapdan ayamot, ti pupusay nanang. Talagang agpatinggala ijayan at ibiyag ni tatang. Aglunan tayo kumanti kinapudno. Marigata ng anak ko. Tsaka bang latiyag may sa mapagtitak ng pampanunot. Kaslagayat ko matindi matay. Saan di kay agsasauwi ti kastananang. Mga asiyo. Tay kunada nga rudan. Amin apasamak iti biyag tayo kat ada plano ti apo. Di tay amon anya talaga ti plano na. Iso nga awatan tayon ti kinapudno. Dapat check ang makailiw-liwag kayong tumot laeng. Ni. Hingga magkita no sino na ita, Sara. Awan ka ganay gayak at tumakder dito'y nagtugawag. Ay, sige. Mabit lang nga rod, nanang.
Anyat kagarayo, tata Kuko. Ay, una ba't pa lang ibalikas mo tinagan ko, Sara balasang ko? Saan ako ko? Koko ko naman, Kastama nga min din nakairwaman mi nga awag kan ka, tata. Masuro na nga raw, na naglawag ako ko, tinagan ko. Yung masabali mo, pa lang ibalikas da. Kuko, kunada mo. Anya nga ron ti kagarayo, tata. Ninalang mo ko, ma. Adalay baga kengwana. Ha? Ay, ala, sumurag kayo Agyaman na. Ni, nagdaktil mo tan asabong timot yaw. Naladaw sa dayta asabong Naitabunan ni tatang ko apang tadan nyo ko ma, no isuman bilang, tata. Ay, unay kan Sara. San aparan na tayo dito asabong? Ha? Anya nga ron ngay? Para na bilang ka, siyempre. Itad ko kinilalang mau. Anya? Sige, Sara. Mabalin na kami na panawan kan ni Kuko. Ay, Koko. Tamabayin amang ibaga iti gagara na no anda kang agdengdengag. Ha? Sigurado kayo, nanang? Wan. Ala, agawid kan. Sige nga ron. Awagan daklaan no kasapulan dak, tao maya kadagos. Wan. Pasensya ka na, Sara, ha? Napatag nga may di baka kininalang mo. Wen, ayos lang, tata. Nadamag mon ruday. Ti, anya, nana, anang? Ni nanang yo. Adda boyfriend nan. Ha? Boyfriend? Asino? Ni ngay mat Kuko at boy. Tay driver a sweet lover. Angam Kuko kano itan ti balikas tinagan na. Saanan ako ko. Ha? Nagkunang nga da relasyon da iti katugangak na nanang. Ay sos, kano yung bulgar dan ti relasyon da. Imparang dan Aghol-holding hands da ni kalsada. Ya. Agsinsinikot da pa'y kidin Sa pasarayag kan ni sulitan ni Kuko. Wano, Kuko, ti pingping na. Nukas diya magmagnada. Anya? Ni nanang ti... Oh, imposible mo da itan Gano ka balbalo ni nanang? Makalawas pala na palabas manipod na itabon da tatang. Ay sos, day tati issue ita ija istor ni kakasaka. Tunggal adamapan gumatang ni nanang yu titupikoda. Anya? Makakatawak nga rod-rode. Makalawas pala na balo ni nanang yaw. Di pala nalnal pasti pa siyam day dilakay na. Nga madan kasinsinne ka na. Kababainan ti kastangar aramidan niyo, nanang. Makalawas pa ila tinapalabas manipod na itabon day di tatang. Naki-boyfriend kayon. Anya nga ron ti mabalin ko ngay anak ko. Maawatan da kumaa. Kasapulak ti mangandi ngay kanyak. Tiyak kaya ti agladladingit latan. Tamabagti taklaan. Iso ang nagsapulak iti nangibaw ingak iti ayat ko iti day di tatang yaw. Ay, kastala ang kalakana kada kayo ti pananglipat yun ka ni tatang. Da kayon ti linaon tingiwat dagiti kalugaran tayo. Kababain. Ay, awan bibiyang ko. Basta siyak, nagsapulak laang iti mangisandi iti day di tatang yaw. Ipatpatagnak ni Koko kat nakasagana kano amang ikasar kanyak. Anyat mabalintang ay, no talaga nga gininayat dagiti dua bakal. Siyak ti mababain itar aramidan ni nanang. Awan mo't maramidan ta, Sara. Di mo't dumngag ni nanang. Ay, narigat gayam ti bakal nga gayat. Nasuksukir pa yung tayag tutubo. Makamudan iti biyagda. Masurunak iti day alakay. No si bibiyag pa'y kumaday ti tatang. Linuguban nanday di alakay Kuko. Aping adaman nanday di alakay diti balay nanang. Dito yan nga agnaad ti may kadwa nga amam Sara. Agdan na kamen. Anya? Mabainak nga gawin iti balay da. Takabalay na dagiti anak na.
Iso adito yun balay ti pagnaudan me. Unay kayo mat. Aday ta ka manan, Sara. Sirmunan nakmanan. Sardangan man timang sirmon kanyak, ta anak kalaang. Siyak, tirumbang amang sirmon kan ka, ta inanak. Ay, jak amo kada kayo. Apay nga minaparitan nak ama ki asawa manan, kat balo akmatan. Saan kayo aparitan? Nga magpalabas kayo pa'y matitibulan, awan no tawan. Sakay tumakirelasyon manan. Ay na, kaanong tupay day ta? Bumakita kon, lumakay matan ni Kuko. Itantan mo pa'y laan. Ha? Amum ayat ibiyag. Urayam, anatay kamain, sada kami pagasawaan. Ay na, uray makabulan, wano 2 bulan la kumati palabsan niyo. Ay, nabayag unay day ta makabulan. Basta, ay ayat kon ni Kuko, period. Rabien, apay ngay takalaga sumangpet, Kuko. Kwa, pasensya ka. Nadadahil kaming taylugan nga ipaspasada. Nagripirak, sulita, may lam. Saan lang nga ita narabian ka? May kaliman arabi ita, tabi nilang ko. Kaya't mo asawan, may kalimamot na nagundaway ita ang nadadaal tilugan nga ipaspasadam. Natural, may lam. Unay ka laki din na. Di ka kadiag murmur yaw. Alala, isiram kita diri daw. Tamapantan ni Giselle. Maturog tan, mahal ko. Ay, saus nga na sulita. Ibagat ba ito ya? Ngamdiyol ako man ibagbakin ni tata ko asyak ti nangidanaw. Nukasta, adaam mo itidamdamagakan ka nato. Wala na. Ada chicks na iti restaurant na pangpangalan may. Anya? Sa bali pa ito chicks na nga di tayan ti paradana. Agsisinumbangir iti chicks na. Anya? Tiyawanan ba'y nalakayan? Agsagana kanyak day jay. Kung sa bali pa jay chicks na jay turning point Anya? Daytan ti bagbagak kadakwada idi. Anya ngay, di apitan dan ti bunga ti kinasukir da. Talaga ngayon laklakayan ni tata Kuko ti kinachikboy na niya bakit? Ay, di nanang mat Amo na mat at chikboy day di alakay. Ngam tinutupan na pailaan. Kinaya naman di aganos. Ay, masyanak mat lang arod ka ni nanang. Isa mapanak man iji balayda. Inak man upayon. Durugak, tat papanawan nan iji balayda day di alakay Kuko. Sa lawasaw dagita nga ginandalong kang kasulita. Di uray lumludak itan, dito'y nagtagdirak. No adda babae. Ay na! Saan la may sa ataw tinangibaga kanya, Kuko? Iso nga clue na baon. Kaya't mo tabinsa-binsa at nagitinagan ti chicks mo, ha? Ni Marian, ni Margaret, kan ni Flavia. Di ka makasumbat. Nakigtot ka. Tamok, ultimo dagitinagan da. Ibagak to pa iti sekreto ka nagiti chicks mo. Kaya't mau tay bulgar ko ti sekreto, ma. Amudan di uray man. Nakita dan ati sekreto. Pagbut nga kumangan. Na, proud ka pa'y gayam. Sige. Ada semua ibalakas ta agdiso to'y do agam-gam ko di tamoging. Pumanaw ka laangan. Tabalay kumatday to'y. Agsinatan. Nisulita mo. Relax ka din. Sinaadagos mo tibagbaka. Ikalakpay mo at may sa chance nagbaliw. Sorry, sulita may darling. Saan na maulit pa? Dayta ti paglaingam, ti agsore, di ka matagbalbalew. Day di danyo nga asawa, di nagpinagladladingit.
Siyakla ang ti babae ti biyag na. Siyakla ang ti lab na. Uston, Wen. Uston, ha? Ulitin, di ka nagsangit. Mahal. Promise. Agbalbaliw ako. Sorry, Wen. Saan itan, Sara? Nagbalbaliw ni tatang yo ako ko. Di man ibagbaga atatang mi day jachik boy alakay, tamasuruna. Isunti may kadwa nga amam, anak ko. Ay, manjak! Papanawan nyo kit din ditoy. Agsina kayon. Ay, saan Kayat mo nga rod nga gladingit akmadan. Kakaisuna nakaliwliwag ako. Di kaagdana agta nagbalbaliw ni Koko. Binutbuteng ko, ano di pa'y laagbaliw. Papanawa kong dito'y balay. Iso ang nagbuteng. Kat syaklaang ang tilab na ita, anak ko. Oh, nga ta? Wen ko naktumit. Kat nunagan ko latan tisang kay bagaan na ita. Awan lakit, solita. Nagan ko latan tilina unting hiwat na, anak ko. Nakaturog matadago sa ni Koko. Ne. Inarakop na itinakair-irot. Agtagtagainap samay. Solita. Solita. Ayatin ka. Solita. Oy, Koko! Nakaturog ka, wano ang tagtagainap ka? Ang tagtagainap sa... Anyan, pati tagtagainap, siya ti ibalbalikas na. Ay na, talaga nagbalbaliwan to'y asawa. Siyakla ang tilinaon ti puso, panunot, kan tagtagainap na. Nay, nagpintasan na sabong daytay gamo Koko. Pangtadam di tangay. Siyempre, ni Solita. Ha? Lab na lab ko kami ni Solita. Nagpaiduma panagaya ti marikriknak para kinikuana. Ha? Makapamauyong da dya Solita. Naidumdum at ipanagayat na kanyak siya. Ay, talaga nga roda nagbalbaliw kan ako ko. Nilatan Solita ti babae iti biyag mo. Awag, my one and only Solita. Lab na lab ko ni Solita. Sulit ti panagayat ko kini Solita. Ay na, sinurot ko iti limod ya asawa mare. Adda sa bali at tinurong na. Di mo man padaksan dya asawak si kaanang. No kras mo ni Koko, di mo padaksan. Ay sos, saan ko matapagpadaksan? Agpaiso ti ibagbagak. Sinurot ko nga ron iti limod. Panawan nakpan dito'y andang. Day talag sipsipot matyar aramidam. Day tabagim lang ti siputam, saan abiyag ti sa balay. Makamo ka. Isaksakit ka kumarik ngam dinak matpatpat dyan. Bahala ka nga ron. Mapana kaon. Andang. Sa dino abanda di ko naman napanan na. Ibagaman nga ron kanya. Ito yung ti chocolate a pinagatang mo, Solita, my darling. Thank you, Koko. Nag-sweet ka talaga. Gaputa sweet ka kanyak, Solita. I love you ngamin, Koko. Nang runa no napuskol ti bolsam. I love you, my Solita. Unay. Naimpisama ti bolsam ita, Koko. Uy, naimpis tapasig buo ti kargana. San a barbarya. Ay, aya? Talaga, my darling? Uy, darling Solita. Darling Solita gayam, Isubat lagayam, Solita ka, Solita.
Kunakla no siyak asulita ti ibagbagam apagpatpatayam. Sa balimat gayam asulita ti ibagbagam. Sulita, tubalik ka na! Tubalik! Uy! Di ta kayon! Ay! Ang subli ka dito! Traidor ka katukayaw! Sulita, darling. Umay kang tagawitan. Juan! Agawid kan! Tako kusam amin ang akagawa mi balay ta pumanaw kan! Di na ka di papanahon, Awan pagyarak balay may. Sa pinabangan tan di kwarto ka di, Sulita. Basta! Pumanaw kan tagsinatan! Di kan kayat kokaw! Laklakayan na babaero! Pinapanaw ti inak ti nobyo na ket kasta unay aragsak mi iti asawa. Ta sininaanan ni nanang dayjay a lalaki. Kalpasan day di pasamak, sinarungkaran ti inak ti tanem day di tatang ko, ket nagsangsangit a nagkidaw iti pamakawan. Ket gapo tagmaymaysan ti inak, ije balay na, pinagnaed kon ije balay mi, tapno mabantayan mi ket maipaay mi amin, akasapulan na. Alakastan, ti pagayam mo, Sara. Wen pagayam Sara. Rombang la akadwaan nyo ti inam, nang runa ita, tagmaymaysan. Taamangan no ay ayon na ti bagina, no awan kadkadwana. Kat amangan no day tati panggapwan ti pan naka-stress na, kat kumapoy tupay ti bagina. Iso na saya at unay ti naramidyo. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Sara. Dito'y darama tayo, Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo, amin. Manang Biyanan! Hello, Manan, papagaya. Kumusta kayo? Agananad tayo akanayon, tanay matutudumanan dal daw ita. Siyak manan, tibagayam yun ni Manang yo biyanang, amang kabgablaaw kada kayo itinaragsak ngal daw, kan oras ngayon kay panagbuy-buya, kan panagdengdeng nga gita akan ito. Ti surat, ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo alito, sa napudpud no anagan. Ngamsak may na, hello ka ni June 8, ni Sofia Butite, kani Ma'am Vivian Voluntario. Kastoy man ti surat ni pagayam lito. Dear Manang Biyanang, may papa ni ti asawa, kan ti abalayan ko ti pagtarayan to'y istoryak kan ka. Agpada ngamin anasam iti punsyonan ti asawa, kan ti abalayan ko. Kat tunggal sumangpad nga agapo iti punsyonan, aday madda a take out, wano binalkut da. Rugyak ti agsalaysay. Ay, excuse me lakay. Aglisi ka ta na nagsentimod ko. Ay, yaday tayong sampot mo, Karda. Ay, sakat babaw. Naglulukmag asakat babaw. Aniya. Mala, agluto kan, tanaban nugak anag na. Mangluto ka man iti crispy pata. Nangalaam nga idita. Tangdan ko at timulong ijay kasaran. Timulong ak ngamin anagukis iti carrots, kas kada patatas kanda dumapay. Alalakay, agluto kan tanay, mabisinak. Basit tinakan ko ijay kasaran. Ada ni abalayan Karda, abalayan. Ada abalayan, ngam nakaturaw. Napuyatan gabain, tanagapo ijay kasaran. Kasangsangpot na laitay. Riingaman abalayan. Tada papanan may. Nay, papanan nyo manan ngay abalayan? Ingkam makilamay.
Ijay? Igi abagatan. Kamaudyanan na. Natay mulaangan tay siyam tibiyag na akaba wala kay. Alan, riinga mo ni pagkamaw. Tama bang kamay? Babiit lang nga raw, abalayan. Napanan man ang dagiti agabalayan, tatang. Ay na, kas iti sigaw, napandaman na nakipangan Basta damakan, mapanda. Kasaran man, wano natayan. Anya? Ay, una yung dagiti adwa. Nagpadaan da iti ugaling agabalayan. Wan nga roda. Ay, kat sigurado man ang tikarni nga isang putni nanang tatang. Ay, kasigurado Kababay da arabi dagi kay nga agabalayan. No adda punsyonan, isuda ti makakaada mapan makipilpila. Ay, bimbak-bakit ang da arupat punsyonan. Nay, adupay matikarni dito'y reflakay. Saan samot anak naksayan? Ay, kat, jay matlasidam ti ilutlutok no ko Anya, apay ngay? Naumaak iti karnay. Natangkan fish ti kayat ko asidaan. Iso agi matangak iti kalman iti fish kan natang. Anya ka matanlitaw? Imbes ang makainot tayo iti kwarta, mapan ka pa'y lagumatang iti sabali ang masida. Kakaasi ak ngagdisdis kitar iti masida, tapno makatipid talaan, ngam gastador ka man. Anom dagiti karnay nga isang sangpot ko ngay, ipakan iti asaw. Ay na, kano makaumamad nga ro ti karnay? Kan maysa, saan anasaya at nukar ni akanayaw ti masidsida. Nagko na amaday, si kalat mangibagbaga iti kastalitaw. Apay, doktor kaya? Pagpakalaing ka manin ako na. Pagpapigsa ti karnay, kan pagpatidog iti biyag. Iso nga agsida kakit ding agsida iti karnay. Kita umandabagay, nagkotong ka. Kita man ti itsurak kan itsuram. Anyalaangan ti sawan dagiti taaw. Amangan no ibagada nga agawak ti kankanam. Agsida ka iti karnay. Agpalukmag ka kiday litaw. Ay nawaw. Napsugak Ngamkura ko pa. Nantay na po'y anak ko. Ay, gusto nanang. Na, paritan na amangan, Amanda? Ado na yung tikinan nyo. Ay na, sigod ba't nga ado tikang kanag, basta karnay. Ay na, di kayo unay kunakmat. Kitahan nyo man tabagiyo. Grabing tilimok maganyo. Dandan idi kay pa'y makapagnan ka po iti kinadakkel ti bagiyo. Ay hapaw, may mayat akitaan tinalukmag, ngam tinakutong. Ay na, nagpadaan yun kanya abalayan yun nakaluklukmag. Aglinlin nung baka yun nga agpalukmag. Kagagangay na Ado nga ro tilibre karne, gundawayan Tado pa'y tilibre. Madamdama ma-high blood kayo. Gapo iti kinalukmag yun, nanang. Di kayo unay man tani. Madino masubraan ti lukmag yun. Ay na, agkasarmat gaya man tay maestra akaruba tayo lakay. Wain, maestro mo't lati mga asawa kan kwa na. Ay katmayat taagpadada nga agisursura. Kay mapantayon to nayunam to ti alaam akanum no makipila ka lakay. Yawid mun to dito'y balay ti maalam akanum. Tauray siya, nayunak to ti alaak akanag. Ibagak nga da bisita, katyalaak iti kananda ko na. Ay, makitan tao karda. Amangan no jak tumangan. Umay kunto labuyaan ti kasarda. Agawid ak madla adagaws. Anya! Apay, bak nang kaya. Apay, mabain ka nga agbalkaw. Mabain ka mapan makipila. Kakaiso na nga dalibre apakipanganan. Ala, di kan agungait. Wan, mapanak to makipila amangan. Abalayan Maya, umay kay dito yan. Nakapila akong dito lamisaan. Wan abalayan. Tay silupin mo nga.
Ang mga nunalipatam. Saan? Adda dito'y bulsa. Lalaingam ti agao Partakam ti agao iti kanang abalayan. Uray si kamot aabalayan. Good luck! Adeng, duwa mampay. Tama ba nga umay makipila dagayay kakaanak ak abisitak iji balay. Isu iyalaak man ida. Mabigla nga na. Atoy na. Ay na. Ay, agyaman nak adeng. Thank you. Tumarunukan karda. Wan abalayan. Ay adeng, nayo naman iti dua plato ti kukwa. Tanda sakit ti saka ti asawa. Saan ama ko umay agpila. Kenday may sanga apukaw. Yalaak man iti kanan na. Talo kayo matana? Ay, una dahil. Talo a plato ti itig mo kanya. Napanan ni nanang tatang? Ay na, adapay la ijay kasaran. Sumanubli ijay pilaan ti makan. Likaw, alam man daytaw. Darasang, tagsubli akpay kita kasaran. Kainak man makipila. Ay umay kakitain. Di ka nagsubli ijay. Huston day ta. Huston nga. Sublatan na man kitay. Si kamot ti mapan makipila. Tayawid mo dito'y balay. Tapno saan tan nga agluto iti pangrabyan. Ay na, mabainak bakit? Ha? Tagbainam ngay kat libre nga raw. Mala, kalubang nga raw daytaw. Tagsubli Inak pa'y makipila. Nanang, huston ti pila, kababain. Ay na, inkay mo't makipila nung kayat yaw. Ay, anyan ni nanang. Ay, awan nga rod Nagpadaan dan kindi abalayan maya. Isuda manan ti center of attraction di takasaran. Sapay agungan numabagbagaan. Ay na, ibagaman kindi di asawam, tabagbagaan na medya inana. Ay natatang kanayon abagbagaan nila kay ti inana ngam nasukir mo. Ipapilit na ti kayat ng aramidan. An-anuan nyo ngay dagita nagado abinalkot yu akar ni nanang. Kay sidaan irif mo ti daduma. Iuna yun. Apay diyo ammo ay ada kayo titupi ko dagiti kalugaran tayo. Tamakit-kita na di aramidan nyo. Natukol ka no ti aklo gapu kada kayo kininana karda. Ay, awan bibiyang da, libre nga raw. Libre nga agpaiso. Ngam saan matakas jay Ngagsubli-subli kayo kit dinitipila. Nagkurang ti taraon. Tanamin adu kayo mata nagsubli-subli jay. Ay na, praktikalan ti biyag ita anak ko. Wen ngam iti nasaya at awagas ananang. Agasam mat day tangay. Dandani ibusan yung titaraon iti pumpunsyonan. He? Saan mo ka? Grabe kayo mga agsaw. Agkasar kanundain niyang kenpilaw. Alaan data kano aninong keninang. Aniya. Ay na, Agdaman pakipangananan. Agbagkan to itinakla. Aniya. Ne. Apay apagbagan na kitidakal. Wen, tapno adda pangikanta iti masubrata ataraon. Sayang, naimbagla akanan ti asaw, wano pusa. Anya pusa. Sidaek ko Mala, wanan no isa. Ay, jak sa mapan bagat. Anya, tapay ngay, ninong ka nga raw. Asinon to ngay ti partner ka. Uray si kalat mapanan mabalin mo't siguraw. Ay basta, umay ka. No di ka umay, agsapulak iti sabala partner ka. Jay lakay nga agkras kanyak ti ayabak amang partner kanya. Kaya't mau? Ay pilaw baraw. Nalpasamot ananganan dagiti bisita yaw. Ay, uwan nana. Amangan no adapay sumangpet no madamdama. Mabalin nga ako kusaklaan ng dagiti nabati iti lamisaan. Addan samot taraon ijay unag. Ha? Ay, dagitay mula nabati dagiti ninong keninang dagijay baraw. Ay, sige lang nana. Ay ngam na kaninyo adagos Nalaka ama banglas. Ay, wan pilaw. Kag
Alaak nga rodan dagiti nabati iti lamisaan, baraw? Ay, wala na. Sige lang. Ikanakmat iti bingay ko Inalam mo amin ng anabate abalayan karda. Unay kan ay abalayan. Bumingay ka pa'y laang kat adala nga rod inkargam di tabag mo. Awan, kurang abalayan. Mala. Mabit lang nga rod bingay ta abalayan. Nagado ti taraon dito yung ref, nanang. Sana may bibos. Nabanglasa mo ti daduman. Kasano ang mabanglas, kat nakaref nga raw. Uray manungal daw dito yung ref dagitoy. Sapay dagitay narikadwan asidaan dagitoy. Itan yun iti asaw. Ay saan? Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakan mo lang iti asaw. Kanok amin dagita. Ikaw. Anak ko, agiriin ka man. Nagsakit unay ti tiyang ko. Anay ko. Abayan, nanang. Nagsakit unay ti tiyang ko. Namin ako na nagsubli-subli ijay CR. Ngam nasakit lang ta. Maulawak pa yan. Itarin ako na iti ospital. Anay. Mabit lang nga rod, nanang. Ikaw ay nagsakit unay ang tiyan ka lakay. Ay litaw agriing ka man. Apay, disturbo ka iti panaturo. Ay itaray na kanya ospital. Nasakit tiyan ka. Aniya, apay, anyat kinan mau. Jay matla nakareb at araon tikinan ko itay. Anya? Alan, jak ka ba alanan ti sakit na. Ay, maulaw ka. Ay, day tagamente magbagak. Napangles laki ti kinan mau. Kunak ngabin nga ibalang munda gijay. Ngam kinan mo pa'y lagamain. Ay, sermonan naktaon no na imbaga kaon. Saan pa'y lang ita? Tanasakit unay yung ti dyan kao. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itantibunga ti aramid yun, nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kini karda abalayan. Gapaw iti kinaanto ka biya. Dandani kayaw na sa bidungan ay. Tanabangles ti kinanyaw nga agpadpada. Ay, agyaman na. Nakaginawa kunak numatay akong. Ay, uray siya. Kunak no ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaro no di kay pa'y lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayaw. Madi ti kastagarami diyaw. Madi ti buwakaw. Sana ka po libre ket darop kay mati na daraw. Kitaan niyaw. Dandani kayo na isagmak. Gapo iti kinabuwakaw yaw nga agpadpada. Ay, woy. Manja ko. Nadidigra ako. Uray siya. Manja kaon. Nang runa ket datan ti tupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga Nag-viral kayo, barangay tayo. Isasardangan yung tikas ng aramid yung. Wan, promise, manja kaon. Uray siya. Manjak mitay. Agbalbaliw ako. Nay, agkin kinuto kayo mat nga agabalayan. Apay, di kay mapan makidaya di ta kaaroba? Di yu darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? Agkinuto kami laangan kini abalayan karda diti balayaw. Aniya? Wan lakay, tagdayet kamay, tanay. Nakalukluk magkamay ngagpadpada. Ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuain. Taliklik akong ti karnay. Nating laangan ti sidaag. Maminsan laangan siguro iti makabulan ngagsidaak iti karnay. Aniya? Uray siyang abalayan. Jak pa'y mangmanganan itiin na po'y. Natengken prutas latan. Takayat ko ti kumutong. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan akong amag na iti adayo. Ay kit nasaya at numapanunot yu ti agdayat.
Kasta ti rumbang, tapara matla iti salon at siyo dayta. Ala, at kinuto kayo nga raw, tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laeng lakay. Idi damo kasla jackpot yan ti bagbaga dagiti agabalayan. Ti panagdiet dan. Tatyam mo saan da kabailan nga aramidan. Ngam kabailan damit gayam. Nagidanda nagdiet, kat nagidanda met laki mutong, kat nagbalinda na health conscious. Kat inidyan damatan, timapan makipilpila, iti punpunsyonan. Alakastan, to'y pagayam mo, lito. Nasaya at man, tanagbalbaliwan dagiti agabalayan. Unay lakit ta panagtumpong danan niya. Dua nga agabalayan, dua ama nagbalkot, ama hiling iti punpunsyonan. Agam sa bagay, ididay ta makiday, ta nagbalbaliw damatan, kas kunam dito'y surat mo. Nala, pagyamanak ting ka pa ng ibinglay, iti kapadasam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam lito. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello, naragsak nga daw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin, saan napod no anagan, tintay i-drama. Ngamsakbay na, makablawa mampay ni Ma'am Samantha Claire Makaraeg, dita Saudi Arabia, ni Ma'am Connie Agana, dita Hong Kong, kani Sir Sherwin Balikat, dita Apayao. Kasi manti ko na ni Kabsat Aldrin, dirman ang biyanang, agbaliw-baliw ti pangedeng ko, jakman amo, tano daing kedeng ko, pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko, banaga pa kaungong takiti padak a tao. Gatap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrin. Rumwarat tayo nakmangayab iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak ton kadag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno no dakon gumatang iti ipasidata. Una lang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray talok ta adudang agapas. Una lang, di uray lima. Nakaluto akaw niti inapaw Aldrin. Napartimon, tay ipasidata kadag iti naggapas. Ay, masaya nga nagmait amang parti kadag iti manok ko nanang. Sapay nangina tinitib ang manok itan. Sayang no ipasidata yung lang. Anya! Kahit, anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaun da. Di kayo matanagan nanang. Tadaginatang ko adadak kila sardinas. Ison, ilutwan tayo. Sagpawan tayo iti papaya, mapalinan. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun ang native amanok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayon tulatan, mangukop da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala, ingka nga rudon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't amabali na partyan dagitay tarakin ko amanok. Ta mangukukop da. Di balay, tayin to maminsan, mabalinan ang maparti dagijay. Ayabanda kay tumanan inton panagraraep. Aguma kayon tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babae. Angkay, adaan mo malako ang motorsiklo. Brand niyaw, wano sikanan. Uray sikan hadlaang, Angkay.
Takurang ti kwartak no brand new talaga. Ang damot tayo ilakla ko na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyantem. Mano-kano ngayon gan? Nalaka lang. Kasla na ko na iti 15 mil lang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka. Tamapantay dya balay ta. Wan man angkal. Nagapwa maldrain. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilakla ko da motorsiklo nanang. Apay, gumatang ka iti motor mo. Wan nanang. Tanay bagla pagluganan no agpailay. Wano adda papanan. Ay ka, makaammo ka anak ko. Kaano nga'y nga alaam? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kam din sapay mo na kareng. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog ngamin kanya kiti kalmar. Mapan may kumabayatan na. Tayo mo tao nagagatangan na. Kamdya mo nauray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabit laing nga raw. Tinakringain kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingain. Amom nga adalakad jo ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni uncle mo, ijay salas, ururayon na ka. Abay ganun nanang. Nay, kano mapanyo kanugatangan tay motorsiklo ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kankuanay di kalman. Ay, nagmadimag nga ron dyan na itagtagainap ko'y derabi nanang. Naitagtagainap mo nga. Naidong paroko ka no di motorsiklo. Ngay man manehok. Iso ajak tuluyon na nagatangan da dyan. Anya? Kag natulag yung samot ta hindi panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo ngay babawi nanang. Iso nga ron nga dabalikas ababawi. Ibabawi ka aja tulagan may. Anggal, pasensya kayo. Ngam nagbaloy ti pangedeng ka. Lugan lang ti katangag. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas ti na itagtagainab ko di rabi. Ay ka, anya nga iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ko. Sapay damnaman na agatangam na jay. Kat ibagayo lakta na. Alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayo ang nagbabawi Si Kanti mapan magiba ka. Alangan asyak payla ti bauna mapapanitayin na. Si Kanti mapan. Tanagriga mo ti mang namnamay ti awan. Abay, awan ayat ti karbang nga nagbabawi mo. Aldrin, anyat kasurun mo asimang pay. Ay ako. Jay kaanakan ti asawa ng gala. Gaputa imbabawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. Anyat imbaga na ay Ipilit na agatangag ti motor na. Gadyak ngarog kayatan. Tila imbagbaga na kanyak. Masurunak. Mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna kat sigurado agatangag. Adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pasigurado mo ngamin agatangam. Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ti panagsasaw na. Dandanik latapisin. Anya? Ay, Aldrin di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamen, makitultulag ka. No di mo gayam tungpalan, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung arot aya ama disgrasya Nagmadi nga ron na itagtagainab ko. Adda karubang ang agbabawi. Tadyak kayat ti maisagmak. Nalala. Husto nga rudan. Di kan agungayt anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pa'y nga umuna.
no final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pa'y, di ka pa'y lamakitultulag anak ko, nalawag. Insan, agkasara kon iti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan, di talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya, ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika, lumakay ka na baraw. Naimbaglakan niya ka, talalaki Kano kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws, taadot ti mabalin amaarim dita. Kanya pa'y lang arod ti kuko am nga insan. Agaram kan ata mga asawa ka matan. Awan iti panunot ko na ita insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat tawan partner na insan. Mga asawa ka ki di matan, tapno makaputot kan. Saanan insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Abay, asino ti oray? Kita damot tantay mangkasar ka na kayaw, Edna. Ni Insan Aldrin, Uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, Uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaon kan ay itimang surot king kwara iti balay ka. Wen, Uncle, adabi na min. Unay ka na niya taon. Di lagbay nga isula mo oray. Barang pa umayan Uncle. Oh, Aldrin. Ay, bandakan. Si kalat mauray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Ada tayo umay mangsukun ka di tarwar. Uray sudan dagabay nana. Adagaim lakad ko itang agsapa. Anya? Ay naanak ka. Mapan kantuan, umalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga gabay. Masapul mo gayam nga agmarcha ti abay. Unak ano agtugaw laang. Agmarcha mo gayam. Ay talaga mo da kasta, Aldrin anak ko. Manyak. Ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gabay. Anya? Ay na, Edna. Mangkita kan iti mangsukat kan ni insan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya? Apay kanungay, ante. Jak amaw iti dajay at tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuruna. Ay, ala nga ron, te ibaga kiti daduma ka kasinsin ko, ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan kamot kasinsin. Imbagam ko mga rod iti nasapa saan alas minute. Na imbaglaangan ta nasingpot tinang kasar kada kami. Na ano sa naguruuray. Pasensyakan kasinsin. Diyak magam amo nga agmartya gam kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan adda katulag mo kat agbabawi ka. Ibagam itinasapsapa, tapnaon may lawlawan. Mala, pasensyakan ka sensei. Madama siguro karba nga agbabawi. Basta, mangilawlawan ka talaga, insan. Kadakin kan ano, guraan na ka sensei. Basta siya, sinurot ko lang tirignak. Tanariga mo't numapilpili taklaan nga agabay. San aya? Nala, diya ko nagsaupay, insan. Basta jak kayaten ti makitinulag kan ka. Apay, Aldrin anak ko. Awan planom ang mga asawa. Mapanin, titawain. Ingari kiti bagay ka jak mga asawa na na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh? Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatain. At uray mabatak awan bibiyang da. May tag may sa taawan kaapak. Tano mga asawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Dak kahit digasta. Ay anak ko, normal laeng ti agapa nga agasawa.
Basta saan grabe. Basta man jak, nagadukot ngay bagabagayon na ya. Aglak la baron. Agbaak akon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, nagpudaw kan siksik. Saan siguro at taga dito'y dayta? Dene. Umis-isim nit ako mitkita kanyak. Kumusta, Aldrin? Nay, muna ka may? Ha? Uy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kita nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wen, siyak nga rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigan. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexica, pimudaw kan pimintas ka. Kiminis ta rupa mon. Awam mo tindag iti nagdadakila kamurom sila. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako nagtrabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay kayo na, kakadwa tayo manayin. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't mailawan na mangayat kada tao. Oo, di ka man, Sandra. Iti kastaki na pintas mo. Awan gusto keng ka. Jackpot yan. Saan man? Pudno ti ibagbagak, Aldrin. Awan pa'y nobyok. Oh, sika nga'y. Nangasawa kan? Nagpadatang arod. Ano kasta? Awan pa'y nobyak. Anya? Anya pinat kukuam nga'y. Mangkita kan iti asawaan. Kaya tinaklakid ni Sandra. Ha? Di nakman rabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanyak. Kat di naktupay panpansinan ni di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Idi day jay saan itan, Sandra? Makayawan ak iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminay. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayag pa siya iji balayo intong malag. Ay, kat. Uwi na. Sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Lanang, inaksarungkara ni Sandra. Kaya't yumatla ka din ni Sandra nga agbalin amanugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nag-aaway doon dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli di Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Saan gaya mo, Nanang? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kong arman. Kaya nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, Nana. Nay, si kamagaya Aldrin. Sumrag ka ba raw? Agyaman ak, Nana. Umay ka. Anyat gagaram. Nana, umay ko kuma arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alab na, Aldrin? Amangan mo't no paglulukan na klaan. Ay, saan? No kayat mo, panagnagakday ta. Babaan ti panangi kasarkon ka. Ha? Seryoso ka kadiya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay. Ay, ayatan ka. Kaya't ka nga ikalaysa. Iso please, aklunan na kumahan. Kwa. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigatin ka. Iso sige.
Aklunin kan. Yes! Agyaman ak Sandra. Ay, basta ati maaram. Awan ti ado pakibo na. Agkasartan Sandra. Ikat makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasano ngay abalayan, nalawagan ti saritaan tayaw. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayaw, abalayan. Ayu, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayan tayaw sakbay ti kalaysada. Naalanga raud, sapay kumahtawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagot ka na singpot. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kumot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingpot mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ang tiurayan agkasartan. Wan Sandra. Ngam, ape ang imisit kamot tayo. Nasurok la ang makabulan mo dito lugar tayo. Ngimisi ka mo, manay. Si kakit tim. Kastoy mata talaga ti kolor ti kudil ko. Pimudawak laang, idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang nagtrabaho jay. Ha? Agsubsubli pa yung dagiti kamurom, Sandra. Wen nga rod. Insardeng ko nga minun tay us-usarak iti rupak. Nasaniit mo tan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang lumisik ti rupak, Aldrin. Ha? Alangaron. Iibusan tanto yung ginatang taamirinda dito store. Taagawid tan, Sandra. Aldrin, inkay alaanan dagitay maparti ababoy, inton kasariyaw. Inton bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagiti ababoy. Uray tadyak pa'y binayadan. Ha? Na, apay ngay anak ko? Anya nga rod ti maparte, inton kasariyaw. Ay, di tayo patuluyan ng ti kasar, Nanang. Anya? Tapay ngay. Magbabawi ako ng mga asawa, Nanang. Agpadi ak gaya man. Anya? Ay, Aldrin, di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tila raramidam. Natulagan ti kasariyo ka ni Sandra. No kastamo lagayam, idi pa'y lakuma, nagbabawi ka Kat itala, umot anamiris ko dahil taoy. Diyak kaya ganti mga asawa. Agpadi ak laangan. Tuladak diya kasinsin ko apadi, Nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta-kasta, Aldray. Basta man diyakon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil taoy. Siyak tag-desisyon, iti para kanyak. Apay kasta lakalaka na ti panang ibabawinan iti amain. At dayamat kasta? Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmutdenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at diti balay-balayan. Payabam itan! Umunay ti amin, Nana, Sandra, kaya't ko tagkid daw iti pamakawan. Ganun dispinsa ka na kayo. Gapu iti panagbaliw ti pangideng ko. Naamiris ko nga main, narigat gayam ti agpamilya. Madanagan ak nga main. Taamagan no, agbisinto lang ni Sandra iti sinong ko. Ta sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkit din, ngayon karik iti bagit at jak tumang asawa. Iso ang napanunot ko. Nga agpade aklangan. Mangilaw-lawan ka, Aldrin! Amay ko. Daytoy mat!
Anay ko, apay nga agsipat kayo ay. No di mo kayat nga ikasarte anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang kuana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga oray kontra iti riknak. Pimanawa kiti lugar mi, kat nagtrabaho kitayan ti uliteg ko, kas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni ta allowance ti inak. At dalat tatay ugalik nga agbaliw-baliw ti pangadeng ko. Ngam saan na nakasi ti sigod ang nakaro. Amok matbasita na kontrolan ti bagik, takanayon nakabagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay ang mga dengak, panunutak pa iti mamin ado, tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabalimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y kabsatyo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin.